Danas, nakon 100 godina, otvaramo sličice. Stigla mi je pošiljka od sličica Lige šampiona. Ovo je dakle multipack gdje dobijamo kartice i dobijamo druge zafrkancije. Imamo dakle booster pack koji je zaista brutalan, košta 5,99. Dobijate 6 paketa po 8 stigra, razlika 48 komada. Otvorit ćemo to danas. Pazite ovo, još jedan booster pack i finale. Čitava kutija sličica, ljudi, ako želite da radimo stream gdje ćemo otvarati čitavu ovu kutiju sličica ili neki poseban video, razvalite like i streamovat ćemo. Ovdje dakle ima 51 kesica sličica ili ti ga bit će, boga mi, kvalitetna 2 sata otvaranja, ja bih rekao, ako ne, onda sat i po. I glavna stvar, puštite vi sličice, puštite sve. Imamo još jedan paketić i imamo promo cijenu albuma. Pazite ovo. Album na akciji samo 100 dinara umjesto 350. Trk na lokalnim trafikama i kupite dakle album Lige šampiona po promotivnoj cijeni, zaista 100 dinara za album je nikad jeftinija cijena, ja bih rekao. A također imamo još jedan album. Iskreno album izgleda brutalno i dosta je kvalitetniji nego prošle sezone, tako da brutalno. Ako vi skupljate sličice, slobodno pišite u komentarima koliko ste skupili, koliko vam sličica fali, a ja bi u današnjem klipu da malo vidimo kakav je album i da otvorimo recimo ove booster packove i ove velike zafrkancije. Šta ćemo prvo? Ćemo prvo da prelistamo album, a? Lagano ćemo prelistati sami album. Dobili smo dvije sličice, znači tu su Trosar i Kubo. Na prvoj stranici vidimo učesnike Lige šampiona, Team of the Season. Evo ga, prvi tim, moj Milan, najjači tim na svijetu i Evropi. Šalim se, najgori smo ove sezone. Vidimo grupe, tu je Atletico Madrid, tu je dakle Dortmund, tu je Celtic, ima bukvalno svi timovi, ali kao što vidite dizajn izgleda zaista brutalno i ma ljepota. Nadam se da ću dobiti što više sličica iz one kutije, da skupim maltene čitav album, pa onda što mi bude falilo da tražim od vas. Evo je Crvena zvijezda, kao što vidite, Mirko Ivanić je tu, dakle Manchester City, građani, tu je Casemiro, Manchester, da sad ne smaramo s ovim, da vidimo što ima na zadnjim stranicama. Dobili smo par igrača, tu je Vesino, Kjærgaard, Koman i Mendes. Interesantno šta ima još, da vidimo UEFA Mlada liga, Hajduk iz Splita, Milan, Megalex, šalim se, nema pojma što je ovo. Ovo su oni stikeri, ja mislim veliki, oni drugi koji se dobiju u posebnim pakovanjima. Nakon ovoga radimo sličice za Europsko prvenstvo, dakle čim otvorimo ovu kutiju očekujte klip o sličicama za euro, tako da album je kao što vidite dosta lijep, samo 100 dinara umjesto 351, znači možete kupiti burek i album umjesto albuma, samo lagana priča. Ja sam papir recikliran, hoću brate, vrlo lagano. Kako ja ovo otvorim, a da ne uništim sve, da ne pošaljem 10 grama papira u reciklažu. Sve ovo carinici majke ti otvarali već, jaaaa, vratite mi sličice. Moramo to ovako ljudi, zato što za bolje ne znamo. Okej, vidimo da je nešto čvrsto unutra, sad me iskreno zanima šta. Dobili smo sličice i papir koji će mi trebati. Hvala. Molimo režiju da ga stavi neđe sa strane. Hvala puno. Hvala. Ja bi ova booster pakovanje ostavio za live stream, a sad ćemo otvoriti ove sličice. Ima ovdje 16 pakovanja koliko mi se čini, tako ukupno. Dakle, rekao sam, ako želite da pravimo stream gdje ćemo da otvaramo ovu čitavu kutiju i ova dva booster packa, pišite u komentarima, mislim, bit će svakako, ali tu ja govorim čisto ono ako bi se vi aktivirali da malo ubijemo taj algoritam. Uglavnom, otvaramo danas ovo, pa ćemo za nastavak levu sve. Pa misliš koji će biti igrač unutra, će li biti Mbappe? Biće Mbappe, jel? Dobro, sad ćemo da vidimo. Znači, ja sam uvjedljivo najgori otvarač sličica na svijet i u Evropu. Da vidimo kako se ovo otvorio. Bože dragi, što su se zalijepile ovako? Barcelona. Dobili smo Barcelonu, dobili smo Rico Lewisa, Atletico Madrid, je li ovo Jan Oblak, ja mislim u paradi, jeste. Ovo sad već otvorio doktorski. Pravi doktor, pravi čovjek, zatvaranje sličica. Šta se dešava? Opa!
uče mi se Ruben Loftus-Cheek i ovo je ona specijalna kartica, jeli? Super striker, ili šta? Tako neko piše u komentarima, ali izgleda brutalno, ili ovo Vlahović, nije, ovo je Trippier, mislio sam da je... Evo ga Mirko Ivanić. Ok, idemo, treća sreća, traži se neko iz Milana, traži se neko iz... Rasmus Højlund. Ovo je isto neka utakmica, Manchester City protiv Ajaxa, evo ga Barrios, mislio sam da je Llorente, David Carmo, dobar lik, i Karim Adeyemi, ovoga nisam isto vidio, u pitanju je Abdul Kerim Bardakci. Sad, pa se ja čudim kako dođu stranci i ne znaju da izgovore naše prezime, tipa Gardazević, pa ja ne mogu to, dobro. Zbilja ga dođu, brate, ono, Gardazević, Elijah, Jesse Elijah, šta je ovo Elijah? Šta je ovo? Ko si ti, dečko? Darmijan, vidimo kosicu, druže, konenti se da pođe kod Đura na frizuru, lagano idemo dalje. Što se radi? Ko si ti? Adrien Thomason, dobar lik. Đorđi Džokol, kako se ovo speluje, moj brate, izvinjavam se ljudi ako neko iz Gruzije gleda ovaj video, ali ja stvarno ne znam, Antonio Ridiger. Znači ja bi kamen pokvario, ja sam u narodu poznat kao lik koji bi pokvario kamen. I pusti to. Manela! Haaland! Dobio sam Haalanda, a nisam dobio Mbappéa. Inače, Mbappé je od moje ljepše polovine supruga, to samo to da znate. Tako da lagana priča. Kevin Behrnes. Ovo je Ayase Ueda, što je moj brate, ne znam, Zubkov, dobar ti je Zub. I ovdje nema više po 5 sličica, ja sam zato zabao, ja zato gledam četavo vrijeme što ih je ovoliko, vrate, prije je bilo 5 stikera, a sad je 8 stikera, 8 sličica po pakovanju, prije 5 bilo, vrate, sad, prije smo snimali neke one klipove, otvaramo sličice i dobijamo igrače, moramo otvoriti 12 komada da bi dobili jedan tim da valja. Ali sad otvorimo 2, imamo sve zamjene i grbove i sve, znači Leipzig, EZ. Da vidimo dalje, Giovanni Simone, sin od onog Čola, Amadou Haidara, dobar lik, Ben White bijeli, ovo je Thibaut Courtois, inače Kevin De Bruyne, saigrač iz reprezentacije, ko je kome to ukrao ženu, ili De Bruyne Courtois ili Courtois De Bruyne, ali mislim da je Courtois ukrao ome ženu, nemam pojma. Zamisli ti, imate dva druga iz reprezentacije, ovaj ukrade ženu. Lagana skroz. Salzburg. To je top, brate. Imamo ovdje dupli, hoćemo da lijepimo poslije duple, a samo klivnim glavom. Hoćemo li? Gdje nećemo. Ovo je Young Boys, vidite ga, mladi momci. Bukvalno, tim se zove Young Boys, što u prevodu znači mladi momci. Idemo dalje, dakle, Gundogan, okej, idemo, Oyarzabal, Benito, je li ovo Fabian Ruiz, jeste lik je živ, koji je ovo? Evo ga De Bruyne! De Bruyne, sad ću da ga stavim pored Courtois, samo sekund. Ovo su dva druga, pa nek se dogovore ko je kome ženu klapio i to je to. Nasud, mogu ovaj klip da upotrebe. Zamisli ti taj horor, brate, mili, što mu napravi prijatelja. Nemoj drugu davat ni auto, ni pištolj, ni ženu. Tako da, sve ti je to, moj brate, prokletstvo. Arda Güler. Ovo je Kylian, nije Mbappé, nego Nuno Mendes. Okej. Osman Bukari, Evanilson, Ratkov iz Salzburga i to je to. I ovdje je neki superstar, to nismo vidjeli zato što nije došao bio. Ili ovo, kako se zove, brate? Pa da, Kevin Volland. Lik je živ i napokon se uskrasio neđe. Znači da ga ne dobijam više u FIFA, mislim ne igram više Ultimate Team ko prije. Režija, snimali kamera, molim te, hvala. Je li ovo Jude Bellingham ili me oči varaju? Jeste, Jude Bellingham, inače najjači fudbaler na svijetu u ovom trenutku i to ubjedljivo najbolji fudbaler na svijetu. Posle Lea, Fabian Schär, Alfonso Davies, nije nego Deto Pamecano, Eddie Nketiah, na vratu Eddie Nketiah, Aritz.
Elustondo. Pročitao sam ga Castriot, Emery i Diego Leite. Da li ćemo dobiti Kyliana Mbappéa, saznat ćemo u ostatku ovoga klipa, mada vidi kolika je kutija, mora leć neđe Mbappé. Dakle, Laimer, Konrad Laimer. Ovo je Alex Meret, Dragović iz Zvezde, Grujić, Gruja Burazer, Niko Schlotterbeck, Siku Niakate, lopta. Izvolite pa da si igrate s loptom posle. Hvala. Hoćete da si igrate s loptom? Hvala. To je super. Sve je to super, da. Odlično. Ja mogu da vam kažem, da vam garantujem zapravo da će u narednih 8 sličica biti jedan fudbaler iz Milana, jer nije bio nijedan u dosadašnjem otvaranju. Tako da vidimo Salzburg. Ovo je Erik Lamela. Čečeš, ovdje Lamela. Znači, Bajlov. Opet Barcelona. I ovo protiv Chelsea. Kukona krađa, majko. Evo ga, iz Milana neko. Nije bio čitavo otvaranje i sad mi dolazi Benacer. Kako sam ga prizvao. Ovo dupli. Jer je Ademi dupli, ne znam, vidjet ćemo, ali što ostane duplo, poslat ću vama na kućnu adresu, znači lagano. Ako vam dođe poštar, dat ću vam duple. Ovo je nešto zlatno, neki Francuz iz Paris Saint-Germaina je u pitanju, ili nije, ili možda nije, vidjet ćemo. Ajde đavle, ajde đavle, ajde đavle, ajde đavle. Znači Open, evo ako mi neko ovo prezime, speluje vezanih očiju, dobit će od mene pun paksičica. Kviča Kvaračkelija. Znači najjači igrač, ali najteže prezime za pročitat sigurno. Finale Milano, dobro. Ovo je Patrick Van Aanholt, Højlund i ovo cura, jes? Gospođica, evo ti je drugarica. Evo ti je drugarica, pa se družite zajedno tamo, pođete igrati futbol, to je to. I da, lagana priča, otvorili smo sve. Ovo je bilo to za sad, ako želite, dakle, rekao sam da snimamo stream gdje ćemo otvarati 51 kesicu, slobodno razvalite like i pišite šta želite još da radimo, da li želite da napunim tipu album i da ga dam nekome od vas na giveaway. Mislim da će to biti zaista forica, a meni bi značio like na video, sub na kanal, follow na Instagram za najjače dresove, bacite pogled na Mystery Hit Balkan. Hvala na gledanju klipa, vidimo se sutra u ovom klipu, veliki pozdrav, ćao!